Evet arkadaşlar, burada bir şey fark ediyor musunuz? Direksiyon pompası yan yatmış arkadaşlar. Eğer biraz daha devam etseymiş, buraları komple dağıtacakmış, kayış koparacaktı. Belki de krank kasnağının arasından triggeri alacaktı arkadaşlar. Fena bir şey olmuş. Zaten şu otomatik gerginin içine de bayağı bir basmış, yemiş. Gördüğünüz gibi civata bölümleri yok. Bakın, hep yalama olmuş. Burası da bu şekilde. Şimdi buraları bir sökeceğiz, bir müdahale etmeye çalışacağız. Vallahi son anda kurtulmuş. Araç çekiciyle bize sabahleyin geldi. Böyle bir şey görünce hayatımda ilk defa paylaşmak istedim. Eğer kayış bölümünden bir ses geliyorsa arabayı sakın çalıştırmayın. Direkt ustanızı arayın arkadaşlar. Yoksa büyük problemler, büyük maddi anlamda sonuçlar doğurabilir. Faydalı bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.